l'heure de vous laisser bercer au son des plus grands hits flibustiers. Avec Captain Smooth et Quartier mettent sa claire au micro, ils savent comment vous enflammer. C'est là où les vieux loups de mer font la fête. Oh, ma gang de Rodcal, j'espère que vous allez bien. Bien oui, bien ici le Capitaine Smooth. Et on va voyager en 1726, où l'habit faisait l'homme. Mais pour les pirates, la vérité, c'était que c'était de la richesse qui ne brillait pas toujours dans des coffres. Elle se portait, elle se pillait et se revendait très, très bien sur les rivages. Hey, bonsoir équipage de l'Écho des mers, bienvenue à bord. Bonsoir Sonia, bienvenue. Joe, allô? Eh oui, toujours, c'est toujours les premiers qui arrivent, eux autres, hein? Toujours à lever le doigt le premier. Aujourd'hui, on remonte le temps exactement pour découvrir comment chemise, culottes et étoffes racontent l'histoire des gens du peuple et des flibustiers les plus audacieux de l'océan. Bah oui. Alors, nous allons parler aujourd'hui de comment on s'habillait en 1726. Nécessité avant l'élégance? Oh, fort possible. La mode des élites, quand l'apparence est un pouvoir. Il y aura les nouvelles EDM, parce qu'on a toujours des nouvelles. Le pirate de 1726, trésors textiles et cargaisons oubliées. Femmes pirates et adaptation vestimentaire. Ben oui, les femmes ne s'habillaient pas nécessairement comme les hommes, tout de même. Le vêtement était témoin de la vie maritime. Et nous aurons notre toast habituel. Puis là-dessus, après ça, sniff, il y aura la clôture de l'émission. Fait que là-dessus, il va falloir qu'on commence l'émission avec un brin de musique. Et cette musique, justement, ce ne sera pas bien long, je vous le dis tout de suite. On commence le tout avec Notre Terre de Barbare au rhum, je pense. Exact, on y va. Un beau soir en taverne, saoulé par le Bosco. Cette maudite signature devait échanger nos vies. Une lueur d'espérance dans la piraterie. Malheureusement pour nous, on s'est bien fait avoir. On a trimé à bord, sans avoir rien à boire. Pour quelques pièces de 8 et de quoi se nourrir. 18 heures par journée à récurer la vie. Notre terre, nous sommes orphelins. Loin de nos forêts, nous ne sommes plus rien. Loin de nos villages qui nous ont vu grandir. Nous viendrons te voir dans un prochain avenir. Loin de notre terre, nous sommes orphelins. Loin de nos forêts, nous ne sommes plus rien. Loin de nos villages qui nous ont vu grandir. Nous viendrons te voir dans un prochain avenir. Nous avons erré tant d'années sur les flots, accosté des plages et pillé des radios. La vie est bien dure sur ces bons vieux gréments. Du coup la nuit on rêve de nos terres d'antan. Suffit de fermer les yeux sous le ciel étoilé pour que la brise du large vienne nous caresser. On se laisse évader durant toutes ces nuits à
À quand doit des cléments sur nos vertes prairies. On noie sa nostalgie dans des verres de rancho. Et même les filles de joie ne nous font plus rêver. On préfère chantonner les refrains de nos contrées. Puis vivre loin de toi, c'est qu'on puisse exister. Le rendre la plume et tout, la viande est avariée. On s'attache sans bien mal à nos vieux souvenirs, espérant que demain nous pourrons y revenir. Loin de notre terre, nous sommes orphelins. Loin de nos forêts, nous ne sommes plus rien. Loin de nos rivages qui nous ont vu grandir, nous viendrons te voir dans un proche avenir. Loin de notre terre, nous sommes orphelins. Loin de nos forêts, nous ne sommes plus rien. Loin de nos rivages qui nous ont vu grandir, nous viendrons te voir dans un proche avenir. You up for Dennis Murphy's? I think I can do it. Let's do it, mate. 1, 2, 3.
was always bad. Now I've joined the Navy upon a man of war. Now I find a sailor ain't a sailor anymore. You don't hold on the ropes, you don't climb up the mast. If you see a sailing ship, it might be last. Get your civvies ready for another run ashore. Sailor ain't a sailor anymore. The killer of a mess, he says we've had it soft. Wasn't like this in his day when he was up aloft. We like our bunks and sleeping bags, but what's a hammock for? Swinging from the deckhand or lying on the floor. You don't hold on the rope, you don't climb up the mast. If you see a sailing ship, it might be your last. Get your civvies ready for another run ashore. Sailor ain't a sailor anymore. They gave us an engine that first went up and down. Then with more technology, that engine went around. We're good with steam and diesel, but what's a mania for? A stoker ain't a stoker with a shovel anymore. You don't hold on the rope, you don't climb up a mast. If you see a sailing ship, it might be your last. Get your civvies ready for another run ashore. Sailor ain't a sailor anymore. They gave us an Aldous lamp and we can do it right. They gave us a radio, we signal day and night. We know our codes and ciphers, but what's a semaphore? A bunting toaster doesn't toss the bunting anymore. You don't hold on the rope, you don't climb up the mast. If you see a sailing ship, it might be last. Get your civvies ready for another run ashore. Sailor ain't a sailor anymore. Sailor ain't a sailor anymore. 2 cans of beer a day, and that's your bleeding lot. But now we get an extra one because they stopped the tide. We'll put on our civic clothes and find a pub ashore. A sailor's still a sailor, just like he was before. You don't hold on the rope, you don't climb up the mast. If you see a sailing ship, it might be last. Get your civvies ready for another run ashore. Sailor ain't a sailor anymore. You don't hold on the rope, you don't climb up the mast. If you see a sailing ship, it might be last. Get your civvies ready for another run ashore. Sailor ain't a sailor anymore. Bercé par les aventures de pirates et de forbans, lassés de la vie à terre et vivre au gré des vents. Épargnons les navires espagnols, j'attaque les autres pavillons. Nos structures en salement acquis sans laisser trace de doublons.
moi dessus. Je prie tous les aristos et distribue leur dure. Entre les bonnes putains, les amis, vous qui souffrez de ces chiens qui récupèrent lâchement sur votre dos le salaire gagné de vos mains. Aristocrates, je marchand, nous allons vous alléger. Vous alléger, on se lève dorénavant de courbure et vous payez. Et vous payez, mieux retrouver simplement, cette heure est votre propriété. Propriété, servez-vous-en à bout d'avant et buvez donc à notre santé. À notre santé. Ah, ma gang, on est revenu. J'espère que vous nous entendez bien. Excusez. Est-ce que quartier maître, vous nous attendez? C'est parce que le problème, vois-tu, c'est que j'avais la crème glacée dans la bouche. Ah, OK. Gabin, qu'est-ce qu'on va faire? On va faire un petit quelque chose pour vous. Mais bon, oui, il y a du son qui est... J'entends du son fait aux empores. On est en onde. On est en onde. C'est parfait, c'est parfait. Mais c'était bon. Excusez-moi. Nous avons un petit poilon, et voilà. Oh, oui. Bien assommé, là, ça fait du bien. Bien oui, ma bande de matelots bien peignée ou pas pantoute, parce qu'ici, je veux dire, le vent, là, ça nous décoiffe. C'est pas drôle. Bon, on va remonter un petit peu là dans le sablier jusqu'en 1726, à l'époque où les vêtements n'étaient pas une question de style Instagram, mais plutôt une question de survie. Exactement, Captain. En 1726, pour la majorité de la population, ou paysans, ou ouvriers, et même artisans, on ne parle pas de mode, là, on parle de fonction. Les vêtements doivent durer, protéger du froid, du vent et de la pluie, et parfois même des morsures de la vie. Et oui, les gens possédaient peu de vêtements, souvent un ensemble pour le travail, un autre propre pour le dimanche. Bien sûr, aller à l'église, c'était bien important. Ou les grandes occasions, les mariages ou les décès, c'est sûr. On réparait, on rapiéçait
et on transmettait de génération en génération ces morceaux de linge-là. Puis, chez les hommes du peuple, ben, chemise de lin, culottes ou brais, bas de laine, veste courte. Les couleurs, ternes, naturelles. Brun, gris, beige, selon les teintures disponibles localement. Les enfants portaient souvent des vêtements trop grands, ajustés avec des cordons pour pouvoir les garder plusieurs saisons. Ça économisait le lin et la laine. Ah, c'est sûr. Et chez la femme, ben, corsage, jupe épaisse, tablier, presque obligatoire. Le tablier, là, c'est vrai, c'est un uniforme du quotidien. La femme ne voulait pas se tacher avec les autres vêtements qu'elle portait. Elle voulait les protéger, c'est sûr. Hein? Et pour la question des cheveux, là, les cheveux là, dans le grand vent du large, là, non, ça ne marchait pas, ça là. Non, c'était un bonnet ou une coiffe qui était exigée. Puis les tissus parlent aussi de classe sociale. Ben oui. La laine et le lin pour le peuple. La soie, le velours, réservé à ceux qui ont les moyens ou qui veulent le faire croire. Et ça, mes amis, là, les pirates là, vont très bien comprendre la patente. Hein? Comment rendre l'aventure en mer rentable? Mais ça, là, on va y revenir plus tard. Ouais, puis pour l'instant, ben, on va retourner en musique. Avec, voyons voir, ben, Rise and Shine de Barbara Clark. On y va! Thank God for a wind and the peaceful sea. Harry man, rise and shine, 'cause the tomb of Bonnie lass waits for me.
de l'Orient joli, ce sont les filles de l'Orient. Mon Dieu, qu'elles sont jolies, l'on là. Mon Dieu, qu'elles sont jolies. S'en vont le soir se promener jolies, s'en vont le soir se promener le long de la calorie, long là, le long de la calorie, en regardant de vers la mer jolie, en regardant de vers la mer, ils ont vu trois gros navires, long là, ils ont vu trois gros navires. Arrive, arrive, beau matelot joli, arrive, arrive, beau matelot. Je te souhaite une bonne arrive, long là. Je te souhaite une bonne arrive. Et si mon mari est dedans joli, et si mon mari est dedans, encore meilleur arrive, long là, encore meilleur arrive. Et si mon mari n'y est pas joli, et si mon mari n'y est pas, au diable vos navires, long là, au diable vos navires.
the dreadnought sending. She's bound to the west, where the stormy winds blow. All away to the westward, the dreadnought will go. Derry down, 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 Derry down. With the gale at her back, what a sight does she make. Skipping so merry with the twist in her wake. Her sailors like lines on the jacks to and fro. She's a Liverpool packet, oh let her go. Derry down, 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 Derry down. Sailing the Atlantic so wide, with a high roaring seas move out on her black side, with her sunsiders wine and the black flag to show. All away on the dreadnought to the west where we go. Derry down, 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 Derry down. a place I know quite well. So fare thee well, my young true love. When I return, united we will be. It's not the leaving of Liverpool that grieves me, but my darling, when I think of thee, I am bound for California by way of stormy Cape Horn, and I will write to thee a letter, love, when I am homeward bound. So fare thee well, my young true love. When I return, united we will be. It's not the leaving of Liverpool that grieves me, but my darling, when I think of thee, I have
ship on a Yankee clipper ship. Davy Crockett is her name, and Burgess is the captain of her, and they say that she's afloat in shame. So fare thee well, my own true love. When I return united we will be. It's not the leaving of Liverpool that grieves me, but my darling, when I think of thee. I have sailed with Burgess once before, and I think I know him well. If a man's a sailor, he will get along, but if not, then he's sure in hell. So fare thee well, my own true love. When I return united we will be. It's not the leaving of Liverpool that grieves me, but my darling, when I think of thee, I think of thee. Farewell, to Lower Frederick Street and St. Terrace and Park Lane. I am bound away for to leave you. I may never see you again. So fare thee well, my own true love. When I return united we will be. It's not the leaving of Liverpool that grieves me, but my darling, when I think of thee, I think of thee. So fare thee well, my own true love. When I return united we will be. It's not the leaving of Liverpool that grieves me, but my darling, when I think of thee, I think of thee. Que c'est ça? Ah, ben c'est ça, moi qui chantais, non? Ouch! Ouch! Ouch, ouch, ouch. C'est ça. Ben, c'était Leaving pour Liverpool de Backyard. Ouais, je me rappelle plus de leur nom. Je viens de les perdre, là. Mais non, c'est ça. C'était un groupe de musique pirate qui chantait un petit peu faux, mais on les aime bien. Puis on leur souhaite. Un peu faux. Un peu faux. Ouais, c'est drôle, on n'a pas la même vision du un peu. Mais je suis en train de mettre des bouchons dans mes oreilles parce que ça saigne. Il faut que ça couper le sang. Là. Je sais pas, mais. Il faut les encourager quand même. Je sais bien qu'ils font le gros effort quand même de faire de la musique. Ouais. Mais je pense qu'il faudrait peut-être les envoyer la cartographe. Oh, peut-être. Ça, en tant que. Et avant que quelqu'un dise avec son poêlon, non, sans son poêlon. Ouais. Parce que c'est une très bonne directrice de chorale, puis c'est quelqu'un qui est capable d'amener quelqu'un qui ne sait pas chanter à quelqu'un qui sait chanter. Puis après ça, quelqu'un qui chante faux à quelqu'un qui chante pas faux. Elle est bonne. Mais bon, je pense qu'il serait dû pour être rencontré par la cartographe, sérieusement. Là. Puis ceux qui veulent pas puis là, c'est ceux qui veulent pas chanter comme il faut, puis qui veulent pas changer. Ben là, elle sort le poêlon, puis c'est final. Ouais, puis on l'a encore. Écoutez bien ça. Boing! Et voilà. Et voilà. Pour ceux qui n'auraient pas reconnu les deux personnages, tu les connais? Ben oui. C'est une BD, ça, hein? Tu sais, oui, c'est ça, exactement. Exactement, c'est... Calais, qui moi tu disais ça, là? Travail. Pas Al, mais... Family Guy. Plein ça, bravo. C'était loin. Bon, OK, on va revenir à petit... Hein? Oui. Fait que maintenant, on va lever les yeux vers... c'est les clans saisis qu'on est rendu, hein? Ben oui, hein? Ben oui, c'est ça. Donc, de 1726. Fait que les nobles, les officiers, les marchands et riches, ben là, l'habit devenait un message public et social. Oui, puis avant qu'on continue, j'aimerais saluer notre Guéoja
92-37. J'aimerais ça avoir les beaux vieux noms qu'on avait dans YouTube pour vraiment dire le nom des personnes, mais là, c'est le code de YouTube, là. Fait que, bienvenue à bord. Ici, c'est Captain Smooth. Et puis, je suis en compagnie du quartier-maître Bruce Sinclair, qui est mon bras droit, même plus que ça. Je pense que c'est mon cerveau au complet. Il me permet de pas faire de gaffe ou presque. Donc, on va venir à nos moutons. Absolument, chez les messieurs, la rigaindotte longue, le gilet brodé, les culottes ajustées, les bas blancs. Les couleurs sont plus riches. C'est comme, tu sais, bleu profond, rouge aussi, vert bouteille. J'essaie de m'imaginer une redingote. Longue. Ouais, mais vert bouteille. Dans le bleu, dans le rouge, je me dis oui, mais vert bouteille, c'est bizarre. Mais vous savez aussi qu'il faudrait peut-être un jour qu'on en parle aussi, que avoir des couleurs comme ça, c'est vouloir puer aussi. Hein? Oh que si! Oh. Parce que pour que la couleur reste dans le tissu, les méthodes pour fixer les couleurs, et des fois, étaient plutôt impressionnantes. On parle, par exemple, d'urine de cheval ou des choses comme ça. Il ne fallait pas avoir peur en plein soleil de sentir Ouais, en tout cas. Bref, et surtout, aussi, on va parler des perruques. Parce que plus elle était poudrée, imposante, plus elle dit « Je suis quelqu'un d'important, ne me confonds pas avec la plèbe ». La plèbe ou la poubelle, parce que ça doit sentir ça aussi, là. C'était surtout pour les poux, hein. C'est ça, là. Oui. Sans oublier, tu sais, les chaussures, là, avec les boucles métalliques, là. Tu sais, pratique. Élégant. Peut-être, oui, mais pratique, non. Et surtout, là, tu sais, pas faite pour marcher longtemps. Ça, c'est sûr et certain. Les chaussures, là, à boucle métallique, là, c'était comme des vraies pancartes inscrites dessus. Moi, là, je ne travaille pas manuellement. Et chez les dames de la haute société, corset serré pour pas respirer, robe à panier, manches travaillées en dentelle. Le vêtement structure le corps selon les codes de l'époque. Oh, mais faire bien attention, hein, parce que ces vêtements-là, là, sont aussi des prisons textiles, lourds, rigides, exigeant que quelqu'un d'autre l'aide pour l'enfiler. Et puis, rien à voir avec la liberté d'un pont de navire. Et c'est là que les pirates vont casser les codes en mélangeant luxe volé et confort nécessaire. On va retourner en musique pour laisser la poussière retomber puis les odeurs s'éloigner. Un petit peu. Eh ben oui, hein, parce que sérieux, là, vous dites, écoutez, là, pour que le rouge reste l'urine de cheval. Sérieux, là, ouf. Ouais, moi, ça ne rentre pas dans ma tête, ça, d'être obligé de porter ça avec une odeur. Puis il disait que c'est ça, quand le soleil plombait là-dessus, l'odeur qui se dégageait, c'était incroyable. Imaginez comment ça pouvait piquer aussi. Oh, moi aussi, ça devait être assez terrible. En tout cas, on va y aller avec Boreal Bastard de Pat Braskett. On the fire crack
the days when I was coaching, I was never tired of resorting to the Yellows and the Hall House, and many's the place between. Well, I told me brother Seamus, I'll go up and I'll be famous. So go and tell the boys from me we're leaving here today. So goodbye, Mercy Gherkin, I'm sick and tired of working. No more I'll dig your ditches, no longer on the dole. As sure as my name is Paddy, I am off from Little Paddy. Now take this bleeding job of yours and shove it up your hole. All the girls at home, well, I'm going far across the bowl. I've gone to seek my fortune out in the USA. Well, I hear there's gold plenty, and my pockets won't be empty. So go and tell the boys from me we're leaving here today. So goodbye, Mercy Gherkin, I'm sick and tired of working. No more I'll dig your ditches, no longer on the dole. As sure as my name is Paddy, I am off from Little Paddy. Now take this bleeding job of yours and shove it up your what? Ground out still at the foot of the hill with the smoke barrels up to the sky, and the whiff of the smell you can clearly tell that there's butching boys close by. When it fills the air with the perfume rare made for me and you, and home will roar with the vibrant and the horn of the mountain dew. Skilly dilly day lum, skilly dilly day lum, skilly dum day dilly day day. Skilly dilly day lum, skilly dilly day lum, skilly dum day dilly day day. Skilly dilly day lum, skilly dilly day lum, skilly dum day dilly day day. Skilly dilly day lum, skilly dilly day lum, skilly dum day dilly day day. Your ass and drink a glass, but I won't tell you how I. But a sweet punching from Ireland's green that's made from wheat and rye. Don't forget your pills, this'll cure all ills, be you pagan, Christian or Jew. And home will roar with a viper and a horn of a mountain dew. Skilly diddly day lum, skilly diddly day lum, skilly dum day diddly day day. Skilly diddly day lum, skilly diddly day lum, skilly dum day diddly day day. Skilly diddly day lum, skilly diddly day lum, skilly dum day diddly day day. Skilly diddly day lum, skilly diddly day lum, skilly dum day diddly day day. Fördriver och sår mina dagar. Det får mig dock något ur fas. För jag en fruktansvärd nekrosmalaria har efter gårdagens glada kalas. Jag reser över haven från öster till väst med silke och socker i last. Ja, jag klättrat i ryggen vid stormorkan under 10 och nu vid vår mast. Kanonerna sjunger bland krut och blod. Jag klart för att fyra igen. Bered er på bordning och fatta mod och skilj fiende från vän. Jag lämnade de gröna kullarnas land och sökte min lycka till hav. Sjöröveriet är riskfyllt min vän, men då går det att leva utav. På skeppet så råder ett frihetens liv som plogen ej gav hemma vid.
sökt sig och äntligen fann för enorm rikedom landet har. Handeln gick bra och lyckan var god, för en sliten kanon på 8 pund fick vi tyger och tobak, porslin och kryddat vin, ädelsten och en ny skepparhund. Kanonerna sjunger black ut och blod, gör klart för att fyra igen. Bered er på boning och fatta mod och skilj fiende från vän. Fäkta för livet, försvara din rätt, rätt ej vad som kan komma sen. En kula den träffar dig oavsett om nu det är meningen. Jag har kämpat mot kronan och kapat dess skepp. Jag har härjat och krigat till land. På havet så stryker nog jävlarna flagg innan jag ens hunnit höja min hand. Jag har rest över haven från öster till väst med silke och socker i last. Ja, jag har klättrat i ryggen vid storm och orkan under 10 år nu vid vår mast. Under 10 år nu vid vår mast. I hear the train a-comin', it's rolling round the bend, and I ain't seen the sunshine since I don't know when. I'm stuck in Folsom Prison, and time keeps dragging on. But that train keeps rolling on down to San Antonio. When I was just a baby, my mama told me, son, always be a good boy, don't ever play with guns. But I shot a man in Reno just to watch him die. When I hear that whistle blowing, I hang my head and I cry.
the railroad train was mine. But I bet I'll move it on a little farther down the line. Far from Folsom, that's where I want to stay. And I left that lonesome whistle, all my blues away. Et voilà, ben oui, on vient d'écouter Blaggers avec Prison Love. Oui, on a parlé dans les dernières semaines des styles pirates, de musique pirate. Ben là, c'est ça, c'était du blues pirate. Donc, ce qui va nous amener aux nouvelles EDM. Les nouvelles de l'écho des mers. La compagnie pirate de la Gaspésie tiendra sa réunion officielle le samedi 31 à 14h au pub Pit Caribou à Carlton. Oh, les chanceux! Cette rencontre est ouverte à toutes les personnes curieuses, passionnées d'histoire ou simplement attirées par l'aventure. L'équipage invite le public à venir les rencontrer, échanger avec eux et embarquer dans un projet aussi audacieux que festif, la piraterie historique. Costumes, reconstitution, esprit d'équipe, camaraderie et plaisir seront au cœur de cette compagnie qui cherche actuellement à recruter de nouveaux membres. Que vous soyez moussaillon en devenir ou vieux loup de mer, votre place pourrait bien être à bord. Quand? Samedi, le 31 janvier à 14h et où? Au pub Pit Caribou de Carlton. Et profitez-en pour en prendre une bonne petite bière de Pit Caribou. Oui. Et l'aventure commence autour d'une table et peut vous mener bien plus loin. Ah ben oui, ben c'est en Gaspésie, ça peut même t'amener à Gatineau ou peut-être ailleurs. On nous dit qu'en fin de compte, et d'ailleurs, on nous fait faire une correction en direct. C'est pas au pub Pit Caribou, mais c'est plutôt au navigateur. Naufrageur. Ah! D'accord. Ah. Est-ce que c'est à Carlton pareil? J'espère que le naufrageur est à Carlton. Ben, le capitaine Joe, il va nous vous envoyer ça sera pas bien long. Et puis pendant ce temps-là, bien, moi, je vais passer à la prochaine nouvelle. Bien oui, du 6 au 8 mars 2026, il y a le week-end d'étronisation de l'Ordre de Léviathan qui proposera une encan silencieuse, un format renouvelé. Oui, parce que cette année, là, c'est plus simple et plus solidaire. Oui, on laisse les participants et les équipages offrir leurs propres articles, choisir leur organisme de bienfaisance, donc but lucratif à qui ils veulent donner les sous, qui souhaitent soutenir et gérer leur lot le soir même. Donc le soir, c'est le soir de l'encan, c'est à 21h le samedi 7 mars durant l'éternisation de l'Ordre de Léviathan, et les dons seront faits directement aux organismes choisis. Et un encan spécial soutiendra également Kiddy Bungalow, qui est Kendra, qui est la présidente de cet organisme-là. C'est un organisme qui est là pour sauver les petits chats. Oui, parce qu'il y a beaucoup de chats qui sont à l'extérieur, qui sont laissés à eux-mêmes, et puis qui ont besoin d'aide, besoin d'amour, et puis c'est un beau refuge. Une belle façon, justement, de joindre le festif à la générosité. Et d'un côté un peu plus triste, nous annonçons le décès de George Pepper, un pirate des États-Unis. Pour l'instant, on n'a rien de plus comme renseignement, mais dès qu'on en aura de plus, on vous les communiquera. Sur ce, on va retourner en musique avec cette fois-ci, Rise and Shine de Barbara Clark. Oh? Oui, non? Habituellement? Moi, j'ai Chaos de Barreteos de Sierra Mar.
Oh. Ça se peut-tu? Anyway, on la part, puis on checkera ça ensemble. D'accord. A vida é bela, diz o poeta, que tem de tudo para ser feliz. Que esteve no mar à deriva e ter certeza de que vai morrer. Trago pra morte um dia sem sorte. Eu vejo tudo desmoronar. Ao fim do dia fico vigia, que não me deixa descansar. O risco é grande de viver assim. Tirem de mim. A noite é longa, solidão sem fim. Tirem de mim essa maldita vergonha de ser quem eu sou, de ser assim. Yeah. Não, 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 não. O caos é belo, mas não o quero. Apenas paz para me renovar. Viver um dia sem o vigia, que não deixa ninguém vir aqui me salvar. Uma vida sadia, ser o meu próprio guia, pra no final eu não me arrepender. No fim da linha fica a memória de quem eu deveria ser. O risco é grande de viver assim. Tirem de mim. A noite é longa, solidão sem fim. Tirem de mim essa maldita vergonha de ser quem eu sou, de ser assim. Yeah. There are hard times to come, from light salty breeze to waves high as trees. Rum and regret, there are debts to be met. The tide pulls away and the sky turns to grey. Gin and no rest put our spirits to test. We bite through the gale with no rig and no sail. Hardships and grog, we are heading through fog, from white hairy mists to bare knuckle fists. Let's tell them our ships that we bore in the night, as we cut through the ranks in the heart of the fight. They pay with their blood or they run in retreat. No glory remains in their bitter defeat. It is all there in the stories we share, where villains are heroes and royals despair. It is all there in the scars that we wear, where blisters and wounds make a glorious pair. Fractures and barriers are sent out of fear, a shiver of hope at the end of the road. So labor and nail, there's no wind in our sails. Our vessel grows near and through darkness appears. Brandy and grind, there's no time to rewind. It's the start of a war as we've seen times before. And death and no wine, there are stakes on the line. A flag flutter high, there's blood in the sky. Tell them our ships that we bore in the night, as we cut through
we board into night. So cut through the ranks in the heart of the fight. They pay with their blood or they run in retreat. No glory remains in their bitter defeat. It's all there in the stories we share, where villains are heroes and royalties wear. It is all there in the scars that we wear, where blisters and blues make a glory. It's all there in the stories we share, where villains are heroes and royalties wear. It is all there in the scars that we wear, where blisters and blues make a glorious pair. Quand je suis parti de La Rochelle, je suis parti tout en pleurant, naviguant ma brunette. Je suis parti tout en pleurant, en naviguant. Qu'avez-vous donc, beaux camarades? Qu'avez-vous donc à pleurer tant en naviguant ma brunette? Qu'avez-vous donc à pleurer tant en naviguant? Regrettez-vous donc votre père ou quelques autres de vos parents en naviguant ma brunette, ou quelques autres de vos parents en naviguant? Je ne regrette qu'une jeune fille âgée de 15 à 18 ans en naviguant ma brunette. Âgée de 15 à 18 ans en naviguant. Si jamais je reviens en France, je l'aimerai tout en passant, en naviguant ma brunette. Je l'aimerai tout en passant, en naviguant. Je lui donnerai du vin à boire dans un beau verre de cristal blanc, en naviguant ma brunette. Dans un beau verre de cristal blanc, en naviguant. Je lui dirai, buvez ma belle, à la santé de votre amant, en naviguant ma brunette. À la santé de votre amant, en naviguant. Quand je suis parti de La Rochelle, je suis parti tout en pleurant, en naviguant ma brunette. Je suis parti tout en pleurant, en naviguant. I heard the old man say, John Kanaka, today is a holiday. John Kanaka, oh, John Kanaka,
today. Today is a holiday. Touraillé, oh, touraillé, John Kanaka touraillé. Holloway, oh Holloway, John Kanaka touraillé. Holloway and on your pay, John Kanaka touraillé. Touraillé, oh, touraillé, John Kanaka touraillé. That away from Frisco Bay, that away the break of day, touraillé, oh, touraillé, John Kanaka touraillé, touraillé, oh, touraillé, John Kanaka touraillé, John Kanaka touraillé, John Kanaka touraillé. Et on va revenir tout de suite avec notre segment numéro 4. Et oui, on va parler des... Il faudrait mettre un petit peu les choses au clair, quartier maintenant, parce que quand on parle des trésors pirates là, en 1726, là, le monde là, s'imagine encore toujours là, que c'était des coffres bien pleins d'or puis que ça brillait au soleil. Ouais, mais dans la vraie vie, tu savez, capitaine, bien souvent, quand tu ouvres la cale d'un navire, ce que tu trouves, c'est pas des doublons espagnols, mais c'est des ballots de tissu, des piles de chemises, des culottes, puis des bas de laine. Pas mal ça, hein? Et puis, il faut se le dire, là, qu'en 1726, là, un rouleau de toile de lin, là, c'est quasiment aussi précieux que de l'argent comptant. Une bonne chemise, là, bien cousue, c'est à vaut, c'est ça. C'est pas du luxe, hein? C'est une richesse. Puis exact, hein, parce qu'on parle de chemises de lin, de coton, parfois grossières, parfois fines selon la cargaison, des pantalons larges qu'on appelait aussi braies ou culottes, faites pour travailler, pour grimper dans le gréement, pour vivre, quoi. Et puis, imaginez là, la scène, là, un navire marchand capturé au large. Tu descends dans le cale, là, puis là, au lieu de sacs de pièces, t'as des manteaux, des justes au corps, des gilets, des bas, même des chapeaux embellis pour la vente. Emballés pour la vente. L'anecdote vient de documenter d'ailleurs, plusieurs équipages pirates se partageaient les tissus avant même de penser à les revendre. Parce qu'un pirate mal habillé, ben, il t'offre pas longtemps. Hein. Fait le froid, l'humidité là, sur l'océan. C'est ça, là, un bon pantalon là, solide, là, pas trop serré, c'est vital. Une chemise propre, c'est moins d'infection, hein? Moins de bébites et moins de maladies. C'est un petit peu comme on disait tantôt, là, c'est du gros bon sens pour un marin. Puis là, ben, on fait le lien direct avec la Nouvelle-France parce que ces tissus-là, une fois revendus ou échangés dans les ports, ils se ramassent souvent entre les mains de vendeurs itinérants. Et le colporteur, comme on le dit, ben, c'est qui débarque dans les villages avec leurs ballots sur le dos, en canot ou à pied, puis qui revend chemise solide, bas de laine, étoffe, pour se faire un bon pantalon. Ben, c'est ça. Qui va durer tout l'hiver. Puis ces marchands ambulants, ben, ils parcourent les rives sud du Saint-Laurent, passent par Québec, Montréal, Trois-Rivières, les postes de traite. Ils échangent des tissus contre les fourrures, contre la nourriture, contre des services même. Et puis là, accroche-toi. Certains de ces étoffes-là ont peut-être déjà vu la mer des Caraïbes. Elles ont peut-être été portées par un pirate avant de finir transformé en capot ou jupe ou en pantalon d'habitant incite en Nouvelle-France. Incite, je veux dire.
Ouais, plutôt ici, en Nouvelle-France. C'est ça qui est fascinant. Hein? C'est parce que le vêtement là, devient un voyageur. Une chemise peut avoir traversé l'Atlantique, passer par un abordage, puis finir sur le dos d'un cultivateur qui fait du bois à moins 30. Oui, c'est ça qui fait ici. Et puis, il ne faut pas oublier aussi les fourrures, hein, non plus les castors, loutres, renards, souvent échangés contre des tissus, parce que le tissu, ben, ça mange pas. Ça ne mange pas. OK? Mais ça se porte. Ah, c'est ça. Ah oui, ben oui, c'est sûr, c'est pas de la nourriture, ça se porte. Puis ça te sauve de la peau de l'hiver. Mm-hmm. Puis finalement, ben, le vrai trésor pirate, c'est pas juste ce qui brille, c'est ce qui sert, ce qui protège ou ce qui se revend, ce qui se transforme. Tu sais, on parle de tissu, mais on parle aussi d'armement, des affaires de même. C'est toutes les choses qui vous servent là, pour vivre. Mais comme on dit chez nous, ça vaut de l'or, même si ça brille pas. Exactement. Ouais. Puis la prochaine vague, ben, elle va commencer avec cette fois-ci, cette fois-là. Mon Dieu. Je sais plus. Trump? Ouais, de Captain Thor and the Ne'er-Do Well-Clad Pirate Invasion. C'est lui, ça?
aside your hoping in the doldrums, in the doldrums. You will never leave. Off the Horn of Africa, there's a place where the wind don't blow. You will be there for days and days. You will never leave this place in the doldrums, in the doldrums. You will never leave. In the doldrums, in the doldrums. Cast aside your hoping. In the doldrums, in the doldrums. Devil will take your dreams. With your horses in the water and your crowd running low, the train will climb the tropics, leave you nowhere to go. When your crew is off the deep end and you're burning in brine, you may wonder if you've wandered for the final time. Into doldrums, into doldrums. You ain't going nowhere. In the doldrums, in the doldrums. Round and round you go. You go round and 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 round. Round and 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 round. In the doldrums, in the doldrums. Cast aside your hoping from the doldrums, from the doldrums. You will never leave. No one will be coming for you. No wind will be blowing for you. Belts are buckled and sails are slack. Circle around, you ain't coming back from the doldrums, from the doldrums. You ain't going nowhere from the doldrums, from the doldrums. You ain't going nowhere in the doldrums, in the doldrums. Round and round you go. You go round and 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 round. Round and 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 round. Round and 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 round. Round and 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 round. Round and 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 round. Round and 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 round. Oh Joe, arrête de me pousser Joe. Voilà, ça tangue. Oh Marvin, qu'est-ce que tu sens mauvais. Ah, saloperie de mouette. Ouais, ce vent, ce vent. J'entends le m'agrasser et j'ai mal au crâne. J'ai dû un peu forcer sur le rhum banane. Mon pote qui refoule du goulot s'appelle Joe. Celui qui sent la sardine, eh bien c'est Marvin. Un coup d'œil sur le bâbord, Joe est toujours à côté. Un coup d'œil sur le tribord, Marvin a les yeux fermés.
Après 30 jours de mer, la vigie a crié terre. Avec Joe et Marvin, on s'est regardé. Nous avions dans nos bourses plus qu'il n'en fallait. Dans la taverne du port, on s'est retrouvés. Un coup d'œil sur le bâbord, Joe est toujours à côté. Un coup d'œil sur le tribord, Marvin est moins bronzé. Bizarre ça, bizarre. Marvin. Ça fait déjà 3 bouteilles de rhum que cette espèce d'anglais lorgne ma trogne. Joe n'aura pas le temps de finir sa bière. Je fais voler la table et sors ma rapière. Un coup d'œil sur le bâbord, Joe est toujours à côté. Un coup d'œil sur le tribord, Marvin est occupé. Ah, Marvin, oh, alors Il est occupé, Marvin. Un bon, je suis devant lui, bien que je s'embroche. Et lui qui reste assis, les mains dans les poches. Avec ses 15 hommes en armes, il fait le fier. Le premier qui s'approche ira en enfer. Un coup d'œil sur le bâbord, Joe est toujours à côté. Un coup d'œil sur le tribord, Marvin a décroché. Marvin, Marvin, Marvin. Le pavé glacé à mes pieds une chaîne. Dans l'heure on m'apprendra quelle sera ma peine. Pourvu que je ne finisse pas sur la potence. Tomber sur le gouverneur, c'était pas de chance. Un coup d'œil sur le bâbord, Joe est toujours à côté. Un coup d'œil sur le tribord, Marvin est emporté. Marvin, Marvin. Un coup d'œil sur le bâbord, Joe est toujours à côté. Un coup d'œil sur le tribord, merde, je crois que je suis mort. Crystal clear blue ocean pulled us down from the sky. And just what we saw next, we couldn't believe our eyes. It was such a beautiful sight, an island that looked so nice. Everything is just right, pina colada paradise. The sun comes and goes as it pleases. Coconuts fall from the trees. We chop the pineapples into pieces. Coca Loco drinks on the beaches. We're drinking our pina coladas on a hidden island in the Bahamas. This could be a Nirvana, pina colada paradise. When you come ashore, we'll know what drink to pour. Come and feel the serenity, it's our secret remedy. And your worries are no more, no more, no more. The sun comes and goes as it pleases. Coconuts fall from the trees as we chop the pineapples into pieces. Coca Loco drinks on the beaches.
We're drinking our pina coladas on a hidden island in the Bahamas. This could be a Nirvana pina colada paradise. It's creamy, it's white and cold. It's worth more than a bar of gold. I think we'll sail well as it's far too many drinks to be had. The sun comes and goes as it pleases. Coconuts fall from the trees as we chop the pineapples into pieces. Coca-Cola drinks on the beaches. We're drinking our pina coladas on a hidden island in the Bahamas. This could be a Nirvana pina colada paradise. The sun comes and goes as it pleases. Coconuts fall from the trees. We chop the pineapples into pieces. Coca-Cola drinks on the beaches. We're drinking our pina coladas on a hidden island in the Bahamas. This could be a Nirvana pina colada paradise. We are the bamboo maroon. When the bamboo maroon first come to the Frog Island, there was nobody here. Only the purple tiki was here. Can you dig it? We have many questions. We asked the purple tiki this question. We asked the purple tiki, where do we build village? We ask, how do we make fire? We ask, which berry do we eat that make us no throw up? The purple tiki, no answer. The purple tiki never answer. The purple tiki only listen. The bamboo maroon, we think this wise. What? Bamboo maroon, bamboo maroon, bamboo maroon. Can you dig it? Bamboo maroon, bamboo maroon, bamboo maroon. Can you dig it? Where you come from, purple tiki? We don't know, we don't know. From the Isle of Martinique? We don't know, we don't know. Maybe you from Mozambique? Could you be an ancient Greeky? We don't know, we don't know, we don't know, we don't know. Bamboo maroon, bamboo maroon, bamboo maroon. Can you dig it? Bamboo maroon, bamboo maroon, bamboo maroon. Can you dig it? What you thinking, purple tiki? We don't know, we don't know. As we creep around so sneaky, we don't know, we don't know. Do you keep the fog from sinking? Are you just a purple tiki? We don't know, we don't know, we don't know, we don't know. Bamboo maroon, bamboo maroon, bamboo maroon. Can you dig it? Bamboo maroon, bamboo maroon, bamboo maroon. Can you dig it? Why you purple, purple tiki? We don't know, we don't know. What you say if you could speak? We don't know, we don't know. We like to puzzle, purple tiki, like to wonder what you're thinking. We don't know, we don't know, we don't know. Bamboo maroon. Can you dig it? We don't know, we don't know. We don't know, we don't know.
cheeky, elder tiki with mystique, and the wicked widow's peaky. Humble meeky, not critiquey, never even have it creaky. Sky can leaky, wind can streaky, but you always purple tiki. Eh oui, bien, on a essayé de faire jouer People Tiki. La première version avait des petits problèmes. Et la deuxième, ben, on a réussi à la faire jouer, mais avec petits soucis. Mais c'est pas grave. Présentement, là, on va y aller avec les femmes, mères et vêtements. Une réalité souvent oubliée. On y va, QM? Ben oui. Écoute, attendez un petit peu que je me retrouve dans mes textes, là, parce que mon écran a comme bougé. Ah! Voilà. Bon. C'est bien bizarre, ça. Attendez un petit peu. OK, voilà, j'y suis. Fait comme tu disais, on oublie trop souvent les femmes dans l'univers maritime de 1726. Puis pourtant, elles sont là, plus que jamais. Et oui, justement, ben, dans les ports, sur les navires déguisés et assumant leur place, ben, les vêtements deviennent souvent un outil de survie sociale. C'est ça, c'est certaines femmes pirates ou femmes de marin adoptent des habits masculins, pantalons, chemises larges, vestes courtes. Non par provocation, mais plus par praticité et sécurité. Oui, bien, dans la population civile, ben, les vêtements féminins restent codifiés. Hein? C'est qu'on parlait tantôt, ils sont obligés de mettre des bonnets et des choses comme ça sur leur tête, de chapeaux pour ne pas avoir les cheveux au vent. Mais sur la côte, ben, ces codes s'assouplissent et la mer ne pardonne pas les jupes trop longues. Je présume que ça ne pardonnait pas non plus s'il était trop courte. Mais non, bon, c'est ça. Pas pour la même raison. Bon, les tissus aussi restent les mêmes, par contre, le lin, le coton, la laine, quand c'était disponible, bien entendu, le coton. Là. Mais la coupe change selon l'environnement. Oui, bien, c'est ça. Juste pour faire une petite parenthèse, dans le monde de la reconstitution historique, tout le monde a un stéréotype de pirate. Mais le stéréotype qu'ils ont, c'est le stéréotype de leur pays. Mais quand ils changent de pays, ben, ils doivent s'adapter aux stéréotypes des autres pays, des autres façons que les pirates étaient habillés. Fait que c'est une chose à se rappeler. Et aussi à se rappeler, bien, une des choses, c'est qu'en 1726, ben, c'était pas figé, hein. Elle s'adaptait à la vie réelle, loin du boudoir puis des parloirs aussi, hein. Mais bon, fait que pour accompagner ce bout de monde-là, en fin de compte, qui est bien, bien loin de ce qu'on pense, ben, on va y aller en musique. Cette fois-ci, avec un dernier petit bout de vague, avec Duvida Immaculada de Bocaneiros do Sétimo Mar. Noite após noite,
atravessada, dúvida imaculada, o louco e a depravada, sem querer abrir os olhos, com pena dos mortos. He's looking for a savior, he's looking for a friend. The devil drinks in places you and I have never been. So get him by the door and never let him in. When I was just a young and saw a king without a sound, she said the ship had sank and no many soldiers drowned. So then I met the devil on the backs of Ossuary. We took 300 British to the bottom of the sea. Down in a hole of a prison ship bound for Australia. Many good men were we on the bastard of the sea, and a ghost of a highwayman sails her, asking for a 10 you or brought you to the well, or honey you can sully 7 miles below hell. For dumb trips and coffin ships this man and bastard slay, counting all the pennies to spend another day. When I was 18 years old, I was down in a hole of a prison ship bound for Australia. Many good men were we on the bastard of the sea, and the ghost of a highwayman sails her, the devil's here again. He's looking for a savior, he's looking for a friend. The devil drinks in places you and I have never been. So get him by the door and never let him in. When I was 18 years old, I was down in a hole of a prison ship bound for Australia. Many good men were we on the bastard of the sea, and a ghost of a highwayman sails ya. We were set free at last when the wind hit the mast. The royal guard strong and be afraid. And the justice was lean for the devil, he was sweet. The guests don't forget around me pay, oh yeah. Of some sort in a pub 4,000 miles from home, sitting in a bar all alone, for drinks he never had before. Greg up, I still gave him more. A cup of nacho spice rum led to a piece of bread and a cheese in his head. I'm the one to lift him up, I'm the one that filled his cup, I'm the one to this tossed up, I'm the one to carry him home.
ship. It would end up as his final trip. Through dark cloudy skies a ship appeared. With sails all black, we're filled with fear. The cannonballs and loaded guns would haunt this young man's future runs. I'm the one to hear him beg. I'm the one to cut his leg. I'm the one to find a peg. I'm the one to carry home. C'était nos chers amis Patrasquette. Tiens, pour conclure l'émission d'aujourd'hui, Maclo, qu'est-ce que les vêtements de 1726 nous ont appris? Ben, que chaque chemise, chaque culotte, chaque bas raconte une histoire de métier, de classe, de voyage. Les pirates, eux, mélangent tout. Luxe volé, utilité et improvisation. Et puis, un manteau peut avoir traversé l'Atlantique, vu des abordages dans les Caraïbes et finir chez un cultivateur à Montréal. Et puis ça, c'est la vraie richesse. Les tissus voyagent, les fourrures circulent, les vêtements deviennent des messagers silencieux, témoins des échanges entre Europe, Caraïbes et Nouvelle-France. Et la leçon est simple, hein? Ah oui, finalement. Le vrai trésor, ce n'est pas ce qui brille, c'est ce qui sert, protège et se transforme en voyage. Et voyage. Exact, capitaine. Puis ça, c'est la magie de la mode pirate en 1726. Là-dessus, mes amis, levons nos verres à ceux qui ont vendu des frocs pour nous garder au chaud l'hiver et montrer nos belles jambes l'été. Et à vous, auditeurs, rappelez-vous que derrière chaque pièce de vêtement, il y a une histoire. Et à cela, levons nos verres. Santé! Santé! Buvons! Ah, merci. Ben là-dessus, dernière petite chose. Oui, chers amis, seriez-vous pirate sédentaire ou éternel nomade? Et comment vous habilleriez-vous, vous? Hein? Ah, oui, c'est ça. Est-ce que vous allez porter un style de pirate nord-américain, canadien, tiens, parce que le nord-américain, c'est très grand, hein? Ou parce que la Floride, il s'habille différemment, près comme des Caraïbes. Et puis, si on parle des pirates qui étaient en Angleterre, un autre style complet, et la Chine aussi. Donc, pensez-y avant de dire que, moi, je suis habillé historiquement accurate, 100% historique. De quel pays es-tu? Fait que ça va nous aider là-dessus. Donc, c'était justement notre cher ami Catimètre Bruce Sinclair qui finit sa dernière gorgée. Voilà. Et le capitaine Smooth. Et là-dessus, nous vous disons bon vent. There's a tattooed man with a cut-off hand, got tales to tell from a faraway land, without both king and noble man, in the grand Liberty town.